mate nelitum aju baji 10, 11 ansi chekak ave adetik. Lasi non het jong nangkelepo, non ni serkep lo pini pen, don manglitum. Pini pen ni serkep lo apotsi ilitum chesik ding lonang. Lapen ilitum non kevangji election ahut koson kosonsi klem nangji ma putangte ilitum neng kachibi nangji ke akenangsot lo. Patumi ani kangsam neli choro ponpedet lo non, nelitum adunghet Langhin constituency pen nangchetongdun amei Hemphu lapen alangli jirpo atum ado. Patumi neliphan ani kangsam porphai baji 5 apor alohi nangphalo hadak. Non nanglitum ansose sarpimar atum ongdung atum nangkanghong. Nelitum hadak meeting dodamdet pen alanglitum BJP atum lapen non la ruling atum kether kehap dokok. Orunodoi amen pen, job card amen pen nangthan-etji, nanglitum abang nangkipe pu labangso alamthe pen ajok neli patumi hadak ani kangsam kedam thulo. Lasi neli neng pathe tekanglo. Nanglitum aphan nangkether ke APHLC kehaiji apotsi nangkether pu. Lasi non ilitum neng kechibi nangji ke ahokpet ke ilitum hai-etlo apotsi latum nangtherverlo. Kali putangte ilitum nangtherthe. Non Karbi Anglong along kangtangnei opposition party ke APHLC henlo. Non kevangji tarik 26 ke ilitum labangso akesi pensi ingtippetpo, paklo tanpon ke. Lahenlo. Lasi anuttin ta labangso kensi along a-symbol alongsi itum jok nangji, ber nangpo, neli pathekpo, lake vote kejok athai lo ho, nangli hadak kadokave nangli men, nangli kur, lahai kadokave arta nanglang-et pen nangliphan nangri long nanghidun chetji, anparke nangli kejok dam ahut. A-number abang ke neli puthekthe atheke lake vote kejok adim tahai ho. Aphrangsi ke Congress tahai, BJP tahai, sitame ilitum ke number 5 kate number 4 along tahai mene. Non nelitum mate ilitum kadokave ta social media along theklonglo, ilitum aphan ke number 5 alongsi nangkebi pu kachinidam. Sitame labangso alam along along kaningje pen ajok ilitum aphan nangkelang un-e nei CEM Tuliram Ronghang akehai nanglarpi phot ta thek. Jongsi larphotlo putangte ilitum si alanglitum aphan remunak nangji, la kensi kedo, di kensi kedo konatsi kedo ma labangso anatthu si jok nangpo, la kensi a-symbol mate a-picture, di a-photo lapen lapu ar-e anatthu si keber thai do-i ho, ladak si ber nangpo. Komane abang ke number 5 putangte la number 5 along ber tan tahai mene. Si neli a-number abang than thelo, nanglitum la kensi aphan langdun lo. Ilitum non hetjang, non hetjong lang torch pen kachekak apot ongdung asarpimar ke neli lang than ahut, neli ke torch alongsi bervekji sar pu atum do. Torch alongsi bervekji lapen J.I. Kathar sar aphan pahaivekji pu. Neli thakdunlo, jongsi torch along bilo putangte ha komane Garo cham damjuipo pu. Neli nang ta Garo do, sorry, nangli lang Garo akimi abang do. Lahai Garo dum, tumesen Garo abang lake. Alangli ke kaningje ver ta Karbi akhei kevirlo tangte netum Garo ta nangkevirdunlo pusi nelitum along arnivang ajo vang nangchepadukdun abangphulo. Lasi BJP along kedo Karbi atum ta chini, ilitum Karbi akhei kevirlo pu. Lapen alanglitum promise not mate non kevangji MP kilik ahut rat aphan kachechak alanglitum lason ave. Sitame ilitum chini, ilitum asar J.I. Kathar ke promise not mate rat aphan kachechak son phli abang neli neng dokpik. Number isi ke alangli hailo putangte arpong turlok sitame hemprek palongvekji. Number one. Number hini ke ilitum kelongtang a-Sixth Schedule mate ladak ke tribal area. Di tribal area putangte Karbi aphan, Karbi area puta kali, Dimasa area puta kali, Garo area puta kali, sitame inglong aso adim pu. Labangso ajakong kangpu chok apot ilitum aphan la kensi pen pahaidunlo putangte alangli labangso ajakong padovekji pu la number hini along ke. Lapen number kethom ke, Pilo, number kethom ke, inglong aso lapen Karbi pen chenglok, lapen inglong aso an aphansi alangli kachingthur avarsai pen chenglok, lapen sakuri pen chenglok. Sitame inglong aso atum aphansi longchotji pusi number kethom along ketok. Lapen number phli along ke, ilitum inglong aso an anchotsi labangso Karbi Anglong along rengdok rengni sakuri pen chenglok, di lapen vote kejok anta lapen election kethur anta ilitum inglong aso atumsi thur longchotji pu alangli kechechak ajok ning arongpik binong. Sitame BJP atum labangso alam non ma manifesto along tokponpe, alangtum ketok ke Orunodoi ta nangpiji lahai tangte pu. Aro hemso ta nangpathe muchotji pu. Jongsi ilitum alongri ingbuchok di tribal area kalilo, non ke general district lo pu ilitum aphan jongsi nangpinchongdetlo tangte, ilitum ke jonghele Orunodoi atangka long, jonghele job card atangka long sitame keche kebe aso along pen ereng kesudun pen apar ke avelo don ma ilitum. Lasi ning chibi nangji ke, J I Kathar sir aphan kapahai helo nanglitum akenangsot lo. Kali ma kalang di, lasi labangso kesi pensi non mir apu aphan mate hala ilitum candidate lo Amarsing Tisso kehai aphan hala ingtipetsi paklutan nangpo. Anparke ilitum asar ya aphan lo. Lasi don ma ilitum neli phi lam thai atum do-unang apotsi neli than-olo, atheke arni sivet apotsi ongdung adim ta nelitum kedam nangji dokok apotsi neli la-an lam than pensi ingtonkoklo, kardom.